Diyan kasi pinutol lang. Masikip kasi kaya pinutol. Ngayon, inano ko sa trainee ko. Papasok ko dito. Kaliwa mo! Baka maunahan pa tayo dito ni Oliver. Kaliwa muna! Kaliwa! Okay, bilisan mo! Maunahan tayo! Shout out! Yay! Nanood yung ano. Straight mo na! Okay, straight mo na! Bilisan mo! Ay, dugaya po dani, oy! Yay! Pasok na kami dyan, guys, oh. Ito tayo sa ulo. Sige, kaliwa. Mahirapan ako kung magsinyas, no? Doon. Sige, hindi. Kaya may ano, may lalabas. Kaliwa. Ah, kanan. Sige, kanan mo, kanan. Bawi. Tama dito eh, bawi. Sige, bawi. Pang 4 days training na, guys. Sige. Oh, kanan na pan, kanan. Huwag mong biglain ng kanan bigla na city kasi mahirapan ito. Yan. Sige, kanan mo, kanan. Todo kanan. Kasi maluwag. Pag todo kanan, naluwag na dyan. Oh. Sige, todo kanan. Sige, todo kanan. Sige, todo mo. O, kita mo na sa likod dyan. Sige, atas. Todo, huwag mo nang iabante. Malaking trabaho pag mga abante. Malaking trabaho. Oh. Sige, todo mo. Bawi. Bawi mo. Hop. Ilagay mo muna dito, ikaliwa. Ikaliwa mo. Abante, kaliwa. Kasi pagbawi mo, didikit pa rin. Didikit doon. Yeah, abante pa. Ikaliwa. Ang side mirror, idikit mo dito, ipina mo dito. Yung side mirror. Sige. Bawi. Todo bawi. Yan. Oh. Ye. Bawi mo. Ye, bawi mo. Todo bawi. Todo mo bawi. Todo. Ye, todo mo. Isiti mo. Kanan kasi tatama eh. Ikanan mo. Yan, ganyan style ah. Sige, todo. Kanan mo. Bawi naman yan. Dapat kinanan niya para gaganon abante. Ibang wag kang magsarili. Kanan mo dito. Abante kanan. Sabay bawi. Okay. Yan. Oh, pinahan mo yan. Didikit guys eh. Pag kahit ibawi siya, didikit. Bawi mo. Yan. Wala, didikit talaga. Isiti mo ba di? Yan, isiti mo. Sige, isiti mo. Kabig mo kanan ito. Abante. Kanan mo, abante. Yan. Ye. Ibawi mo. Yan. Oh, todo bawi. Okay, todo bawi. Todo bawi. Maluwag yan eh. Todo bawi. Oh, todo bawi. Todo mo. Todo mo. Oh, kanan. Kanan mo, todo kanan. Sige, todo kanan mo. Todo mo. Bawi na, bawi. Sige, bawi mo. Oh, abante doon. Oh, abante kaliwa.
Oh, tuwid na yan. Imposible hindi mo makuha yan. Pang 4 days na, hop. Ditso. Ikaw na bahala dyan. Okay, ditso. Kanan, kanan. Oh, kanan. Kanan mo pa, kanan pa, kanan. Okay, kanan mo. Oh, bawi, bawi na, bawi. Todo bawi, todo na. Baliktad. Oh, palusutin mo muna, oh. Pare, kaliwa mo. Di, abanti ba? Kaliwa, abanti kaliwa. Okay, bawi mo, bawi. Okay. Tuwid na yan, alam mo yan. Okay, ditso. Okay, putulin nyo. Oh, pia. Oh. Ano? Ano masasabi mo sa 4 days training mo, guys? Okay naman. Sabi? Mahiya ka ba na? Okay naman. Kaya atras, atras pa. Atras. I-level mo dito. I-level mo. Whoop! Ah, para professional ah. 4 days training lang. Ang Talaga ano ko lang, minamaster ko yung pagkaklas. aber. Sa ano lang, panakbuhan lang. Nasa tayo. Mga ganitong mga... Atrasan. Mga masteral to eh. Atrasan ba, masteral. Kaya kasi imperial. Sige. Putulin na namin, guys. Kasi marami pa kami ng asling, oh. Dalawa pa yan. Hindi, may ano pa doon. I-plaster namin, huwag ka magkalala.